sekarang Alhamdulillah di tahun yang ke-11 di Indonesia hampir 4 tahun saya tidak mudik orang tua saya masih di Madinah apalagi semenjak saya mendapatkan kehormatan dari Presiden Republik Indonesia Papa SB waktu itu 2011 saya diberikan kehormatan warga negara Indonesia jadi semenjak saya menjadi warga negara Indonesia justru menjadi beban. Kenapa menjadi beban? Karena wajib bagaimana bisa membawa masyarakat Indonesia pertama harus bersatu. Yang kedua menjaga NKRI. Yang ketiga bagaimana kita bisa mewujudkan umat Islam penhafal Al-Quran. Apalagi membawa nama Indonesia. Jadi sebagai rakyat Indonesia wajib jaga nama baik Indonesia. Menjadi contoh baik Makanya selama saya berada di Indonesia Saya sudah faham dan belajar Prinsip orang Indonesia Orang Indonesia tidak suka ribet Suka yang mudah Termasuk amalan Ibadah, amalan, zikir Suka yang mudah Makanya selalu saya berusaha Dalam da'awaku selalu memberi yang mudah Tidak mahu yang susah-susah Kerana orang Indonesia tidak suka Orang Indonesia sifatnya Mau yang mudah Mudah diingat, mudah dihafal, mudah diamalkan Dan masuk surga, itu sudah <laughs> Betul kan? <laughs> Makanya kita Ketika saya setiap Ramadan Bawa adik-adik saya Saya punya saudara 12 Timnas <laughs> Saya membawa adik saya Ada lima adik kandung saya di, di Indonesia saya khususkan mereka untuk menjalani tugas Menajar Al-Quran Karena dari 12 adik-adik saya ada Alhamdulillah 10 penhafal Al-Quran 30 juz bukan juz 30 Jadi saya sengaja mendatangkan mereka Supaya apa? ayo sama-sama memperjuangkan Melahirkan Menwujudkan insyaAllah sebanyak banyaknya penhafal Al-Quran Dan saya tugaskan mereka di bulan Ramadan jadi imam tarawih ada yang di Jakarta, ada yang di Surabaya, ada yang di Lombok, ada yang sambil di Bali, di Kalimantan, bagi-bagi. Setiap tahun kami menghadirkan 20 imam. Ada lima adik saya, terus yang lain-lain, saudara ada atau sahabat, teman-teman, semua pemuda tapi Masya Allah suaranya bagus dan penhafal Al-Quran. Tugas mereka bukan hanya tarawih, tapi juga tadarus Quran dan setiap masjid mereka pakai buat salat tarawih menggunakan aktivitas tahfidh. Supaya jamaah bisa memaksimalkan manfaatnya bulan Ramadhan menjadi insya Allah paling tidak bisa memperbaiki bacaan. Dan saya sampaikan kepada adik-adik saya, karena saya duluan di Indonesia. Kalau kalian jadi imam tarawih jangan lama-lama. <laughs> Kalau di Arab kan suka lama-lama kan? Sakit lamanya orang Indonesia pas sujud tidur dalam keadaan sujud. Tidak <laughs> terbiasa, tidak terbiasa. Makanya saya berpesan sama dia dah apa-apa pendek-pendek Tapi salat yang tenang Itu paling tidak Rukun tumak nina itu wajib Bukan wajib bahkan rukun Tumak nina dalam gerakan salat Walaupun bacaannya pendek Yang saya tidak terima 23 rakaat 7 minit Itu bukan terawih nah, ini, ini masalah ini Ini jangan sampai menjadi tradisi Jangan sampai menjadi budaya Bahaya itu Karena Islam tidak menerima salat seperti itu Bahkan Islam menanggap itu bukan salat Makanya jangan disia-siakan. Dapat apa, apa 23 rakaat atau 11 rakaat Tidak masalah Jumlahnya menurut saya tidak menjadi masalah Asal jangan ribut Yang 11 menyesatkan yang 23 Yang 23 menyesatkan yang 11 Itu tidak boleh Yang 11 benar Yang 23 benar Karena sudah diijma' oleh ulama, salat malam balim sedikit dua rakaat minimal. Balim banyak bebas, tidak ada batas. Itu sudah diijma' oleh ahlu sunnah wal jamaah. Yang menjadi perbedaan menentukan jumlah ini yang menjadi perbedaan tidak disepakati oleh ulama. Yang disepakati jumlahnya berapa bebas berapapun bebas minimal dua rakaat. Tapi yang, yang yang tidak disepakati masalah jumlah yang ditetapkan. Ada yang bilang sebelas, ada yang bilang dua puluh tiga. Bahkan ada yang empat puluh tiga. Salah satu pendapat di Mazhab Malikiyah. Makanya saya sudah mengerti bagaimana cara untuk melaksanakan tarikh jangan lama-lama. Kalau di Madinah kita Ramadan pasti khatam Al-Quran. Saya punya tetangga di masjid kami di Madinah. Masya Allah istri beliau sudah tua Dan beliau bisa hafal Al-Quran Dari bacaan saya salat subuh Kalau salat subuh kami di Madinah Dua rakaat khatam suratul Rahman Dua rakaat khatam suratul Waqi'ah Dua hari atau tiga hari maksimal khatam surah Yasin Jadi subuh hari ini baca sebagian Besok lanjut sisanya Besok lagi lanjut sisanya surah Yasin jadi tiga hari salat subuh sudah khatam surah Yasin. Surat Tabarak kita lakukan satu rakaat. Surat hari Jumat subuh as-sajdah rakaat pertama dan rakaat kedua suratul insan hal ata'ala al-insan. Dan jamaah yang ada di sekitar masjid kami di Madinah termasuk ibu itu dia beliau suaminya menceritakan istri saya bisa hafal beberapa surah yang antum sering bacakan di dalam salat subuh suka panjang. Begitu saya datang ke Indonesia, pertama kali saya belum belum faham budaya Indonesia. Niat saya baik, salat subuh diminta jadi imam. Saya maju jadi imam. Saya baca Ar-Rahman di rakaat pertama. <laughs> saya baca Al-Waqi'ah di rakaat yang kedua. Awal-awalnya saya rasa saf masjid cukup banyak. Pas begitu salam saya lihat sisanya cuma satu saf. Wallahu alam ya lais ke Tidak terbiasa. Saya kaget. Masa semuanya sakit. Masa semuanya pingsan. Tapi lama kelamaan oh sudah faham. Ha, ini oh, orang Indonesia seperti ini. Makanya saya bilang sama adik saya jangan lama. Orang Indonesia kalau kulhu bisa dibagi dua terima kasih. Tapi yang saya selangi di Indonesia itu semangat. Semangatnya luar biasa. Makanya saya betah di Indonesia. Saya betah bahkan catu cinta Indonesia. Bahkan bangga menjadi rakyat Indonesia. Sambil kadang-kadang saya ke Arab menggunakan paspor Indonesia. Tidak pakai lagi paspor Arab. Saya ke bandara, antri kan imigrasi kan. Saya ikut jalur orang Indonesia. Sama jemaah ada rombongan datang bertugas imigrasi, ngapain kamu di sini? Sana sana kamu di sana sama orang Arab, sama orang Arab. Saya ikuti, saya pergi ke sana sama orang Arab. Sampai bertemu dengan kawan ter imigrasi, diambil paspor, lihat. Kau ngapain kamu di sini? Pak, ya eh, kau serba salah. Yang tadi suruh ke sini, Bapak di sini kenapa kamu di sini? Jadi gimana ini? Pas dia lihat, baca namanya Arab. Terus ini gimana ini Tanya paspor Arab ya. Kamu dari mana? Saya dari Indonesia Yang benar dari mana? Dari Indonesia Masa dari Indonesia mancung? <laughs> Tapi subhanallah Karena sering bola balik Pulang kampung Kemudian silaturahim orang tua Bersama jemaah Sambil di bandara sudah kenal Sakit sudah sering Tapi Alhamdulillah Wallahi nikmat Indonesia Berkat saya jadi warga negara Indonesia Anugerah nikmat menjadi warga negara Indonesia Saya bisa ke Palestina Selama masih warga negara Arab Tidak bisa ke Palestina Bahkan Alhamdulillah dapat karunia luar biasa Karunia dari Allah Hadiah dan nikmat besar dari Allah Ketika saya bertama ke Palestina Dan bertama kenal Imam Besar Masjidul Aqsa malah beliau dorong saya menjadi imam salat maghrib dan isya di Masjidil Aqsa. Alhamdulillah. Makanya ibu kalau besok-besok dengar sejarah ada orang Indonesia salat di Masjidil Aqsa jadi imam maghrib dan isya itu Ali Jabir. <laughs> Mana ada orang Indonesia ke sana untuk jadi imam? Kenapa saya bisa diberikan kesempatan jadi imam? Karena Alhamdulillah saya punya paman imam besar Masjidil Haram. Walaupun sudah beliau wafat Tapi sudah sekian tahun beliau jadi imam besar masjid haram Namanya Syekh Ali Jabir Makanya orang tua saya memberikan nama itu Kami bikin website www.alijabir.net www.alijabir.net Semua kegiatan beliau di Masjidil Haram Dan menjadi imam, khatib, tarawih, tahajud, salat rawatib Beliau sudah wafat Itu kakak daripada ibu saya Makanya ketika saya bertemu dengan guru paman saya, saya alhamdulillah berkesempatan belajar sama beliau dan beliau memberikan gelar Ali Jabir As-Saghir. Ali Jabir Junior. Karena beliau yang sudah Imam Basam Suharam Ali Jabir Senior. Dari situlah saya mendapatkan nama Syekh Ali Jabir semenjak saya menghafal Al-Quran. Tidak berduri nama karena nama itu tidak terlalu berharga. Yang penting apa yang kita lakukan. Inna Allah la yanzur ila a'malikum la yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum wala ila amwalikum Allah tidak berduli harta kalian keturunan kalian saya tidak berduli asal usul saya dari mana orang Arab bukan orang Arab menurut saya tidak ada yang berbeda yang mulia di sisi Allah adalah orang yang taqwa, walaupun dia bukan orang Arab tidak ada harga bagi orang yang memiliki keturunan nabi kalau dia tidak menggunakan takwa dan iman kepada Allah dan amal salih. Bukti paman Rasulullah Abu Lahab. Paman dekat sama Rasul. Hubungan keluarga. Tapi Allah kekalkan di neraka. Berarti Allah tidak berduli keturunan kita. Asal usul kita. Dan siapa diri kita. Yang Allah berdulikan. Apa takwa kita dan apa isi hati kita.